Tripura hastibo buninto fani borok bai Tripura shado fani borok rok Tripura shado fani lukurok dal bidal mungbai ringjangmani keboba ringo upojati keboba ringo jonojati keboba adibasi jonojati giribasi bisi kedengma romoi o dal bidal sinimung rizakmano o mungrongno gosi phalekya Tripura sarok jotone selai gothongma ungkokha tribal rongni mungsa jat korei bolongo tongnai bolongo chanai sagari chumkri khlai tongnai lekha pora srungjagya sana thangke tabubo sijak nukjak kuchukber ni borok hunei sinimungma yakhun Tripura sarok oba heromono tribal hunjago haima tongo baithani kaham hamya sia tamo kaham tamo hamya chongi maya suitok pundok haike bok cheru meru meu pungnai rok oba haino ma tongo tribal hunjanai rokno o kogrok sana nangma ka haise salkisa sekang 2023 Bidhan Sabha chongmarini engkhari engkha March talni 2 salmariwo hati barsa lai thangka chongmari engkhari engmani Tripura motha keplai enggai hapang khanai imang nukjak hasri Tripura sar nukuro eba tribal ro phia kogono tongo wansukti ingya gothokti ungo Tripura sar tribal hunjangai rongni tali khawbo haino engkha Tripura motha hapango phaliya BJP haino hai keplai enggai tai bisibani bagai hapango maichawo achujak chok tabo buiba montri MLA engkha tabo beri VIP enggai thangbakya Tripura motha constitutional solution sanai tongo joto rajnitini samungkhe jai jaino englaijak mungsa kebimung korei phia jotoni selai kemang sajanai patimung engkha kamni Tripura sar tribal hunjanai rongni thamji tunglaima tabubo thayakon sabno joli sawise maliya Tripura motha hapango phayani bagida eba BJP keplai enggai hani hai bisabani bagai hapango asungmani bagida torjagi pham thonglakya sawi maliya sabno joli lai dofa kicing dofa nanglai tonglakya sawi maliya Tripura sarok tabubo thagyakon nok soklaimani rabar burung soklaimani Tripura sarok bania khlna ringya hapung hatai gnangba hapung hatai rogo rabar burung rok songchalai kisai misa rang ajilayo busa butui rokno aguli toli rogo lekha pora khlai tonro rabar burung sogi rekhe sabni kaham ungnai buni dofani da kaham ungnai eba Tripura sarong da kaham ungnai obosok phano wansuna phan krikya Tripura sar tribal hunjanai rokni tribal mung pharjang mane hanole ereng phajagyana tribal ba tribal nota taita musasinai salse barliya Tripura sarok hapung hatai kupulung rabar bulung soklaimani kani soklayo sabni bagi kani rabar bulung soklakya sumung tongkosong Tripura sarongni MLA montri chanai rok dagi sawi malaliya sabo dagi montri MLA hunjanai rok da borok khaya kon Tripura sar tribal lo kisa wansukdi dofa hunai chiriglayo nungkhe dofani kahamda khlaitong sumung o rabar bulung sonai rokno tongkosong lukrongni khoi hangko telemura sub division by khobjak tei kormo ADC village ni korno debrmani rabar burung sokchai rjakha sawi manka phangsinira rabar bufang sokchai rjakmani koktuma obhani nujagi phajauka rabar butisi bini ajumungni lama ajne chila borok nogo sanghamya thongra klaijak busa butuino lekha pora khlainani nango golone tuino langine tuino kaslan tuino langiwo khlai kisa khlai songsamani rabar bulung soktai rjakha themrang rokbai tabuk bebak thapla chakjak mukti mokol chagya ungjak o sraimung sabunangno dofa sraimung nangeda thangno saburunai chubachu mokol mukti kupulung sraimung hawa klaigla rabar bulung sokjanai korno debrmani bihi chandrakanya debrma chubachu sanja hapangni thani tabuk bo hapang chubano BJP hapangda na Tripura motha hapangda sumu asaja koinini mungkhai Chandrakanya debrma mamon mungtamo korno nangma bo para tei kormo mo je asag rabar kobungma bulung je khamai thangmani bofur khamka yakeba bo hai khamka mo rabat khamani hingke sabo jani soka sawi maliya hingke rabat hingke khamani hingke mo sagandi khai khamklai phayo ka khamklai phaiga ka khamani hingke mongbaro khamani duitan somoi nugo tasung duita nuk hangkaino odinako buthar paikha kaisa sida horok birirok nungui khikalai kalanga chu kono bisas thaya keno phano bisas khaya hingke buthari narkha ode buthar narkha hingkai budman dino hingkai
다시 하이 초콜랑가 좀 뭐나고 그래 보니까 아무로 가이 동일래요. 그 앞으로 온가요? 사rin이 딘다 워승 사이만가 가만히. 이 앞으로 온가요? 승 아지 니러봇 차도 방 바이탄가 가무이탄가. 비시비승 하부터 이만만에 부터 마마네 게 딘보 설가가. 된 바사 나라 모바일 넣고 솔리고 좀 뭐바냐 넣고 그러 쫄리자고. 뭐냐? 잡부터 거리. 진우 바이탄 가이 동세나 잡부 성 부터 해사시나. 나라 아니 보세요 소리 그냥 감 가스 가이미야 보세요 뭐 하나 있잖아 정땀 그 소리 치나 아번 너기리만 바그 저또 루고랑 너 한번 바로 안 붙게 반지네 안 오나냐니 안 아니 뭐 커티 보러로 만나고 무슨 सरकार माना मुसुङ त सरकार 다니 안 만나 무슨 नर हरबथानाय मालखं गारि रङ सासावगा 허르부터는 말콩 가리롱은 사가 뭐로 파기야 가정 거서 뭐서 발바서이 못할까 허 감부시 빠이베캬 또 앞으로 가서 넉디기 감바는 어느 정도 못할 같다